ʻoku ou fiefia ke u lava ʻo vahevahe mo kimoutolu fekauʻaki mo e meʻa ko e efiafi fakafāmili. Mahalo naʻa ke ʻosi fanongo fekauʻaki mo e meʻa ko eni. Ka ʻoku tau maʻu ha fakahinohino mei he palōfita ʻi he ʻaho ni ke tau fakahoko e efiafi fakafāmili ʻi ʻapi fakataha mo hotau fāmili ʻi he uike kotoa pē. ʻOku ou fakakaukau ki he ngaahi taimi naʻe lava ke u kau ai ki he efiafi fakafāmili fakataha mo hoku fāmili ʻi heʻeku tupu hake, pea mo e ngaahi efiafi fakafāmili naʻe lava ke u kau ki ai ʻi Tonga ʻi he taimi naʻa ku ngāue fakafaifekau ai. ʻOku ou manatuʻi ha ngaahi manatu mālie fekauʻaki mo e faingamālie naʻe maʻu ʻe he fānau pea mo e ongo mātuʻa ke nau feohi fakafiefia. Ko e efiafi fakafāmili, ko ha faingamālie ia ki he fāmili ke nau ako fakataha ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e ongoongolelei, pe ke nau fai ha ngaahi activity, pe vaʻinga fakataha, ke nau fiefia fakataha pē, ke nau fakamoleki honau taimi, tuku e ngaahi meʻa kehekehe, ko e ako, mo e ngāue, mo e meʻa pehē ki he tafaʻaki, ʻo tokanga pē ki honau fāmili, mo e ngaahi vā fetuʻutaki he fāmili. ʻOku ou ʻilo ʻoku mahuʻinga e meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai ha ʻuhinga lelei, ʻoku hanga ʻe he palōfita ʻo fakahinohinoʻi kitautolu ke tau fakahoko e meʻa ko eni. Pea neongo pe ʻoku ke siasi pe ʻikai, ʻoku ou ʻilo ʻe sio ʻa ho fāmili ki ha ngaahi lelei mei hoʻomo fakahoko ia. ʻOku ou ʻilo ʻi heʻeku fāmili ʻaʻaku, naʻe lava ke u ako ha ngaahi meʻa lahi mei heʻeku ongo mātuʻa fekauʻaki mo e ongoongolelei pea mo e ʻOtua, mo e folofola, mo e meʻa pehē. Pea naʻe lava ke u sio ki he mālohi ʻa honau fakamoʻoni. Mahalo naʻe ʻikai ke u fuʻu mahuʻingaʻia fēfē ʻi he lotu mo e lau folofola kimuʻa. Ka ʻi he taimi naʻe lava ke u sio ki heʻeku ongo mātuʻa ʻi he efiafi fakafāmili ʻi heʻenau fakahoko ia, naʻa ku toe mahuʻingaʻia ai. Pea ʻoku ou palani ke u fakahoko e efiafi fakafāmili ʻi ʻapi mo hoku fāmili ʻa ha ʻaho. He ʻoku ou ʻilo ʻoku lelei mo mahuʻinga ia.